Jetzt gerissen. Doch, wir müssen. Da geht's nicht weiter. Nein, da geht's nicht weiter. Ah! Boah! Schnell, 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 raus, das tut schon weh. Ah, shit. Voll. Was war das? Ich hab keine Ahnung. Ich glaub, du musst anzahlen. Ja, glaub ich auch. Hast du da? Wo? Da. Nein, da sind wir gerade runtergekommen, oder nicht? Nein. Okay. Da sind wir gerade unten. Hast recht. Greif, geh rauf, ja, ich geh nicht rauf. Wo ist Was ist mit dir? This is your doom, Landis. This is what you dreamt into being. I will stop you. I will save them. You are too late. It begins. My work has begun. Kill them, my piggies. Kill them all. Ja, immer weniger in dem Spiel. Hey, wir fahren auf. Ja, aber nicht lang. Der Lift macht's nicht ganz. Na doch. Jawohl, Speicher. Nein, nächster. Doch, schon, ja. Anything to save them. Burn away, burn away the remnants, the parts that will not process the waste, the offal of your world. Grit the system and stick the wheels to the temple floor. Bäh. Bäh. Pfui Teufel. Oh Gott. Ah, wieso lädt denn der so lang? Wieso dauert der Sprung so lang? Jetzt war der ideale Zeitpunkt zum Wechseln, Harry. Ja, dann wechseln wir. Du Feigling. Du Arsch. Die haben hinter dir. Ja, hinter dir. Oh! Fuck, ich will nicht. Oh. Shit. Oh, shit. Tür dran. Jetzt wissen wir, wo wir sind. Wir sind da oben einmal gestanden und haben runtergeschaut. Ich glaub, da kommt dann der T-Shirt dorthin. Ich glaub, wir sind draußen. Das ist der Rundgang. Nein, nein, wir sind draußen. Ach so, stimmt. Und da ist gerade ein Krug. Oh shit. Harry, Shift. Fuck me. Boah. Ist da noch eine Sau drin? Okay. Oink, oink. Hinter dir. Oh Gott. Okay, da geht's ja nicht weiter. Boah. Wir sind im Bürgerkrieg gelandet, oder was? Keine Ahnung, was das ist. Boah. Stimmt, wir sind ganz woanders. Krass, was geht denn da ab? Was ist da los? Du hast ja die Säure freigelassen, oder? Ja, ich glaub auch. Ja. Die überfallen jetzt das Dorf. Damit die Welt gesäubert wird. Oh God, no, what have I done? Oh shit. Hast du was angestellt, Harry? Das ist alles wurscht. Schön. Das Level ist furchtbar. Super, gefällt mir voll gut. Boah! Da ist er. Da dahinter, glaub ich, oder? Nein, das ist ein Busch. Da in dem Häusl. Ah, shit, schau erst mal raus. Oh Gott. Schau, dass nirgends reingeht. Entschuldigung. Silence and hard work and the roads to heaven. Genau. Shit is going down, man. Landis, I know you are out there. Oh Gott. Oh Gott, verpiss dich. Verpiss dich. No! This is not what I meant! This is not what I meant at all. Oh Gott. Das haben sie nochmal cool gemacht. Was ist denn da los? No one misses the poor. Round up some orphans and the world will thank you for it. Disappear a whore and a gentleman applauds you. Cull a beggar and a lady walks safely again. Entschuldigung. I hate them, I hate them more than any of the others. This privilege, this pretension, these so-called leaders, these pillars of society, these rich and fanciful, they wear their filth on the inside, but they are no less dirty. I have plans for them all. We will feed them and then we will feed from them. Also is er auf der Seite von die Reichen jetzt oder auf der Seite von die Armen? Hab ich nicht ganz verstanden. Keine Ahnung. Er transformiert ja die Armen. Das kann ich nicht wissen. Was, geht's jetzt weiter oder nicht? Nein, ich glaub, wir müssen wieder runter. Shit. Aber das ist eher nicht so mein Interesse, oder was? Ja, genau. Ja. Achso, da weiter. Ah, okay. Oh Gott. Berner Straße. Redeem yourselves. Redemption is at hand. Enter the cleansing and set your souls free. For you are born into filth and will die as pigs. Only through my redemption can you ascend to the skies and claim the heavens as your kingdom. Fall on your knees. Ashes. Fall on your knees, okay. Ashes. For the pile will reach critical, and we can have such a burning that this city will shine as a beacon of redemption for the world. God forgive me, what have I unleashed? London's burning. What I have unleashed. I stand and smell the burning city. I see ash upon the wind. I hear the roars of the sickening beasts and the screams as they fall upon the city and drag its people down for the slaughter. Now I begin to understand what the other composite ingredient of Compound X must be. And I also understand this. It is my responsibility now. I must find a way back to the heart of the machine and complete what I started. Was? Ich will nicht nur mehr da runter. Spinnen die? Du scheiß Dreckskind! Fuck you. Boah. Okay, das sollst du nicht. Boah. Da rennen sie noch raus, ey. Ja, jetzt haben sie mich gleich. Scheiß Schratzen. Schratzen. Geh bitte. Oh Gott. Nee, oder? Da passiert gleich was. Da passiert gleich was, oder? Boah. Krass. Oh shit. Oh shit. Ist da links nicht so ein Fenster, wo man durchschauen kann? Nein, links. Ja, genau, dort die Dinger. Da ist sogar brennt, oder? Oder dort hinten ist auch noch eins, glaub ich. Da ist er. Da ist er. Der patrouilliert da. Holy shit. Den müssen wir dann raus zu der Sau. Penis in hand. Reflection wounded me. Was? I stand and look at myself in a penis in hand. My reflection grins at me. And his mouth is full of the sulfur mustard. Vain fool, he sneers. Are you really so very different? Do you genuinely believe your works of evil are any greater than the rest of them? You are simply a weak man, a product of the this age the same as any other. This is empire, cretin. This is the killing idiocy, the natural result of this social Darwinism. If you are evil, then this world is evil. You just let the blood run in the street rather than hiding it in the poorhouse. You hold the blade and slide it home yourself. You do not pay a man to do this for you when you cannot see it. If you're evil, at least yours is an honest evil, and that alone makes you Übermensch. Übermensch. And thus I wash my hands and take to bed. The fuck, was is mit ihm verkehrt? Doch e bissel verrückt worden, ha? So, wie geht's da aus? Da links war nix mehr, oder? Die Tür, Mann. Na. Ja, da, ich will doch net, ich mein, ich kann natürlich Ja, wahrscheinlich geht's eh net rein. Und da kommt der noch runter. Oh Gott, da geht's auch noch weiter. Ja, das ist doch die Sau gewesen. Ah, nein, da ist die Sau gewesen. Ach so, okay, da war's. Nein, da sind wir her. Da war's gleich da durchgegangen. Ja, stimmt. Er geht halt dann instinktiv den längeren Weg, der weiter weg von der Sau ist. Stimmt. Alles klar. Ja, das hast du bisher saustark gemacht. Sauber. Sauber. Saubere Leistung. Ja, jetzt brich ich da ein, was los ist. Boah, jetzt haben wir echt Schwein gehabt, dass der nicht gekommen ist. Schon lustig im Genre, dass so schweinische Begriffe haben wie Penis. Ja, wieder mal. Oh, ja, jetzt da schnell ins Phrasenschwein. Hear me, madness? This is what you planned. Ich will nimmer spielen. Harry, jetzt. Nein, mir ist das absolut Ja. zu anstrengend grad. Ja, ich bin absolut bei dir. Oh Gott. Mit einem Grinsen, dass er nicht spielen muss. Ich verstecke wenigstens einen Grinsen hinter meiner Hand. Ja, genau. Da ist er dich dann total Dort hinten war auch nichts mehr, oder? Nein, das wird schon jetzt ziemlich linear, der Weg. Ja. Aber was wir umscheißen, ne? Das wird ja länger als 6 Stunden spielen. Ja gut, am Anfang waren wir wirklich ziemlich langsam unterwegs. Alter. Da rennen die Kinder um und um. This world is a machine, a machine for pigs. This world? Only for the slaughtering of pigs. Ja. Wenn das so ist. Alter. Was holt sich der dann noch, oder was ist los? Schau mal hier. Ich glaub, der hängt da fest. Wahrscheinlich. Oder er treibt's wirklich. Mit einer Sau, oder was? So, was der da macht. Ja, der wird hängen. Da fliegt der Leich, schau. Okay. Alter! Alter, shit! Lauf! Oh, Scheiße! Ah! Ah! Wohin, wohin, wohin? Rechts, links! Geradeaus! Geradeaus! Oh shit. Ich lamm mich ein bisschen in Kurven beim Rennen, dass es ein wenig schneller geht. Ja. Linke eine. Ah! Lauf, lauf! Ich renn schon so schnell wie es geht! Lauf! Au! Lauf! Oh Gott, links! Ich seh nix mehr. Ich seh gar nix. Oh. Was ist das für Scheißdreck, Alter? So Scheiße. Ja, vielleicht gehört das dazu. Schaut nicht so aus. Ah, shit, sind wir wieder am Anfang. Ich bin ja, da werden wir mit Gamma ein bisschen laufen gehen müssen, dass wir was sehen. Nein, das war nicht, da war ich schon so verwundet war, glaube ich. Ach so, falsche Richtung. Ja, Vollgas durch. Ich hätte da stehen sollen, ich mein, der ist schon wieder da, oder? Ja, okay, das kann sein. Ja, der steht mit Sicherheit da. Hä? Ja, dann war's vielleicht so wie im ersten Teil, da war's ja auch so. Dass dann die Gegner, wenn man gestorben ist, dass die dann nimmer dort sind. Vielleicht bin ich einfach zum falschen Zeitpunkt in die Kurve gegangen. Oh je, da. Vielleicht ist da das so ein bisschen ein Dings einbauen. Oh, shit. Okay, dann muss ich zurück, geradeaus. Okay, geradeaus. Au! Fuck! Lauf, lauf, lauf. Vielleicht macht's zu. Okay, jetzt. Ja, du Drecksau. Die Frage ist, wie. Du musst ja er wieder gerettet haben eigentlich. Ja, weiß nicht. There are too many of these damnations, these beasts loose on the street to all have come from the engine. As I emerged, I counted three of the damn pneumatic lifts, which suggests that the machine has been planning this for some time. Smuggling routes at the surface all about this neighborhood. If my bearings are correct, beyond the alley I should stand directly over the ignition rooms, and I will wager that if I find a pneumatic there, I will pneumatic to carry back to the machine's heart. Ich will nimmer wieder. Leck mich am Arsch, ist ja schon alles vorbei. Beast! Creature! Where are my children? Where are my children? Where are my children? Ah! So, vielleicht kommen wir jetzt endlich mal. Das war, wie ich Saints Row 1 fertig gespielt hab, im dritten Teil, da war das auch am Schluss. Was? Wo der Bösewicht dann gesagt hat: „Du, ich bin dein Vater.“ Und er dann: „No!“ Das war genau das Gleiche. Jetzt bin ich ja schon wieder da. Da hab ich doch angefangen. Ja, schauen wir mal. Verstehst du? Verstehst du? Selbe ist wie vorher. Na, doch nicht ganz. Ähnlich wie vorher. Shit. Da hat sich's dann nimmer gefreut. Ah, gut. Aufzug ist super. Ist das doch umgekehrt? Ah! Ja. Blöden Kinder. So. Na! Ja, doch. Nein, jetzt ist es wieder runtergegangen. Shit. Ja, jetzt sind wir in der. Schau, wo wir jetzt sind. Ah, nicht, okay, aber es ist immer noch nicht zumindest das, wo die grausliche Fleischerei-Dings rausgekommen wäre. Ah. Wie spät haben wir's? Shit. Hab's wieder ruiniert. Ich mein nur nicht, dass wir beim nächsten Mal nur noch 2 Minuten haben. Also ich weiß nicht, ob wir heute fertig werden. Ich glaub schon. Dann kann's nimmer dauern.